35 ára gamall maður með alvarlegan heilaskaða hefur búið á endurhæfingardeild Landspítalans í 1,5 ár. Meðaldvalartími þar er 6 vikur. Meðferð hans er löngu lokið en yfirlæknir segir engar lausnir í boði. Alþýðusamband Íslands leggur til 4 þrepa skattkerfi, hátekjuskatt og hærri skattleysismörk. Formaður Eflingar segir að þetta nýtist helst fólki með laun undir 500.000 krónum. Umhverfismál og loftslagsbreytingar hafa vakið mesta athygli á efnahagsráðstefnunni í Davos. Forsætisráðherra Japan segir það liðna tíð að hagkerfi heimsins séð knúið áfram á jarðefnaeldsneyti. Álverið á Reyðarfirði gæti séð öllum bæjarbúum fyrir heitu vatni ef ónotuð varmaorka yrði virkjuð. Ný rannsókn sýnir að slík hitaveita myndi kosta 2,5 milljarð og gæti borgað sig upp á áratug. Íslenska karlalandsliðið í handbolta tapaði lokaleik sínum á HM gegn Brasilíu 32-29. Ísland hafnar í 11. sæti á mótinu. Komiði sæl. Ungur karlmaður með heilaskaða er vegalaus í heilbrigðiskerfinu. Þetta segir yfirlæknir á Grensásdeild Landspítalans. Móðir mannsins segir að hver vísi á annan. Þetta eru Einar Óli Sigurðarson og sonur hans Aron. Fyrir 2 árum blæddi á heila Einars Óla og eftir aðgerð var heilinn fyrir miklum súrefnisskorti. Fréttastofa sagði sögu hans í apríl í fyrra en þá hafði Einar Óli dvalið á Grensás endurhæfingardeild Landspítalans í 8 mánuði. Meðaldvalartími á deildin 6 vikur og eina úrræði sem honum bauðst var dvöl á hjúkrunarheimili þar sem meðalaldurinn 83 ár. Og nú tæpu ári síðar Einar Óli enn á Grensás. Þetta náttúrulega ekki gott mál því að hér náttúrulega búið að draga úr allri þjónustu og hann á að vera farinn í hann fyrir heilu ári síðan. Og það er mjög líka erfitt að vita ekkert hvað er framundan. Það er bara mjög óheppilegt og mjög vont fyrir hann og hans aðstandendur að fá ekki samastað sem að þau óska eftir og hendar honum. Þið hafið reynt að útskrifa hann? Já, meðferði löngu lokið þanniglega að hann þarf ekki að vera á sólarhringsdeild. Hann þarf að fá búsetúrræði þar sem hann getur búið og fengið þá þjónustu sem hann þarf. Aðalheiður segist hafa talað við alla mögulega aðila í leit sinni að svörum en án árangurs. Ábyrgðin svolítið sett á okkur fjölskylduna að við finnum úrræði fyrir hann. Og það er svona að vísa allir hver og annan og auðvitað vilja allir gera eitthvað en það hefur engin lausn. Vandamálið er náttúrulega fjölþætt. Einar Óli þarf mikla aðstoð og umönnun og það virðist sem að það sé ekki úrræði sem að henda honum neinstaðar eða neitt sem tilbúin að taka við. Aðalheiður segir að fjölskyldan sé hjá Einari Óla 12 tíma á dag. Ég upplifði mig svolítið sem vera komin í mörg störf. Ég náttúrulega er talsmaður hans. Ég er sjúkraþjálfin hans, iðjuþjálfi og talmeinafræðingur. Biðlistin á Grensás er langur og því segir Stefán miklu máli skipta að geta útskrifað sjúklinga hratt. Það hefur vantað forsjá í því að byggja upp þjónustu sem að augljóslega þarf að vera til staðar. Það virðast hvergi vera neinn úrræði og starfsmenn bara útbrunni líka eins og aðstandendur og að þá náttúrulega minkar svolítið hjá manni vonin. Þá segir Aðalheiður óboðlegt fyrir Aron að þurfa að heimsækja pappa sinn á sjúkrahús samfellt í 1,5 ár. En hann þarf að eignast heimili. Og auðvitað er mikið betra að koma heimsækja á pabba svoleiðis. Engi. Miðstjórn ASÍ samþykkt í dag tillögur efnahagsskatta og atvinnumálanefndar sambandsins breytingar á skattkerfinu. Markmiðum breytingunum er að létta byrðar fólks með lágar og millitekjur. Það er ganga meðal annars út á að skattþrepin verði 4 og að 4. þrepið verði hátekjuskattur. Einnig að skattleysismörk verði hækkuð og eiga aðgerðirnar engum að nýtast fólki með tekjur undir 500.000 krónum á mánuði. Þá er lagt til að endurreisa húsnæðisstuðningskerfi og að barnabætur nái til þorra barnafjölskyldna. Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður efnahagsskatta og atvinnumálanefndar ASÍ, segir að einhugur hafi verið að gera skattkerfið að tekju jöfnunarkerfi. Þessi 4 þrep sem þið leggir til, hvar eiga þau að liggja? Við höfum ekki sett nákvæma prósentu.
Við höfum ekki gert það, en ljóst er að fjórða þrepi verður þá þrep sem að verður hægt að flokka sem svona hátekju þrep. En skattleysismörkin, erum ykkur hugmynd hvar þau myndu vera? Tillögurnar okkar snúa bara mjög eindreið að því að færa þeim sem eru með lægstu tekjurnar, fólki undir 500.000, að færa þeim mesta lækkun á skattbyrði og svo horfum við náttúrulega mjög til þess að þessi svokluðu tilfærslu kerfi barnabætur, húsnæðisbætur, að þær fungir í raunverulega vel og vandlega og að einmitt vaxtabótakerfi sem hefur algjörlega verið eyðilagt að því verði komið á með einhverjum hætti á ný. Þetta er einhverju leiti bara söguleg stund vegna þess að eftir því sem ég veit best hefur að þessi ekki áður komið fram með sameiginlega skattapólisíu. Haukur, er búið að kynna þessar hugmyndir fyrir stjórnvöldum? Nei, það er ekki búið að því. Það er náður fyrir samkomulega um þetta í dag. Stjórnvöldin sem er ætla að kynna sínar hugmyndir um skattkerfisbreytingar í tengslu við kjaraviðræðurnar núna næstu dögum og það verður fróðlegt að sjá hvort þessi ykkur samhljómur í þessum tillögum eða þessara tveggja. Þú ert búin að vera að fylgjast með þessu náið í dag og undanfarnan dag að skipta viðbrögðin við þessum hugmyndir miklu máli fyrir þessar kjaraviðræður sem eru í gangi? Skipta mjög miklu máli og Sólveig Anna staðfesti það einmitt að þetta sé mikið mál en hún sagði líka að þótt er þið komið alveg til móts við þessar hugmyndir þeirra þá breytti það ekki hennar afstöðu til þess að vinnandi fólk eigi að fá mannsæmandi laun fyrir vinnu sína og að þetta kom ekki í staðinn fyrir slíkt. En nú er búið að vera samningafundir hjá ríkisáttar sem er í dag og það eru fleiri fundir sem hafa verið boðaðir. Er einhver skriður á þessum viðræðum að þínu mati? Já, það var samningafundur í dag sem SA, Verkalýðsfélag, Akranes, Grindavíkur, Efling og Vaffer komu saman hjá ríkissáttasemjara og sá fundur stóð í klukkutíma. Mm-hmm. Og sáttasemjari er búin að boða þrjá fundi með þessum aðilum í næstu viku. Þegar maður tala við forystumenn verkalýðshreyfingarinnar þá eru þetta aldrei tregir til að segja hvert þetta þýði að sé komin skriður á viðræðurnar. En til þess Vilhjálm Birgisson formaður verkalýðsfélags Akraness hann sagði í hádegisfréttum hjá okkur að það væri komið að því að eins og hann orðaði að spýta í lófana og láta verulega reyna á það hvort að takist að ná samningum án þessa til harðra aðgerða komi og ég ger ráð fyrir að eftir næstu viku að þá ættu þær línur minnstakosti að hafa skýrst. Það er alltaf að vera að reyna eitthvað núna, sjáum við. Það er verið að tala saman. Haukur Hólm, takk kærlega fyrir að útskýra þetta fyrir okkur. Og við snúum okkur að öðru skýrsla átakshóps ríkisstjórnarinnar í húsnæðismálum þar sem settar eru fram tillögur að úrbótum í 40 liðum hefur sætt gagnrýni fyrir að kostnaður við þær hafi ekki verið metin. Að það sé ekki búið að ákveða hvernig á að fjármagna þessa hluti, hvernig á að fjármagna þessa uppbyggingu. Ég sé allavega ekki að þessir aðila sem hafa verið að lána hinga til hvað mest til heimila og einstaklinga vegna íbúðkaupa. Ég sé ekki fyrir mér að þeir sé að fara að lána jafn mikið í ár og næstu tveimur árum. Það liggur auðvitað fyrir að þetta eru svona heildartillögur og samtalið auðvitað á milli aðila vinnumarkar og stjórnvalda fer núna fram í framhaldinu varðandi tölur og stærðir en það eru menn búin að ná saman svona heildarlínu. 6 af 40 tillögum hópsins sem kynntar voru í gær snúa að leigumarkaði. Formaður samtaka leigjenda gagnrýnir að samtökin hafi ekki fengið fulltrúa í nefndinni. Hún fagnar þó vilja til að bæta réttindi leigjenda og tillögum hert húsaleigulög. Svo eru náttúrulega ýmislegt sem vantar líka upp á þarna. Og það er til dæmis svona þessar svona aðgerðir sem að sko þurfa að fara í gang strax fólk sem býr til dæmis í ósamþykktum húsnæðum hérna í iðnaðarhúsnæðum og þú veist þetta er kannski ekki beint á okkar mati er þetta kannski ekki beint svona hérna mjög róttækar breytingar sem á að fara í. Okkar krafa hefur þetta verið sko fyrst og fremst svo að við viljum fá leiguþak og það helst í gær, milljóndólar spurningin, sko. Hvernig stjórnvöldum fersta svo hendi að framkvæma í þetta skipti þegar enn ein nefndin hefur skilað niðurstöð. Og þá fyrir við til útlanda heims hagkerfið er ekki lengur ekkið áfram að jarðefni eldsneiti, sagði forsætisráðherra Japans í ræðu sinni á efnahagsráðstefnunni í Davos. Umræður loftslagsbreytingar voru áberandi á ráðstefnunni í dag. Ráðstefnan er nú haldin í 49. sinni í svissneska skíðabænum Davos en þangað koma árlega helstu stjórnmálamenn og viðskipta jöfrar heims.
Heims hagkerfið hefur verið áberandi það sem af er, sem og áhrif loftslagsbreytinga á efnahagslífið. We are now so numerous, so powerful, so all pervasive, the mechanisms that we have for destruction are so wholesale and so frightening that we can actually just exterminate whole ecosystems without even noticing it. Og þar sem stjórnmálamenn koma saman og ræða loftslagsbreytingar er ung sænsk stúlka sjaldan langt undan. Hún hefur síðustu misseri helgað sig í baráttunni og vill að stjórnmálamenn geri slíkt í sama. You have failed and that in the future if we don't care about this then no other issue is going to matter. You think it's possible to completely stop CO2 emissions in the world? Not as it looks today, no, but that we must change so that that is possible. Tæknin hefur fjölgað þessum möguleikum en henni þarf að setja mörk. Shinzo Abe forsætisráðherra Japans vill leggja G20 fundin í Osaka í Japan í sumar undir þá vinnu. The engine for growth, if you think about it, is fueled no longer by gasoline, but more and more by digital data. Og af einu skíðasvæði á annað, höfuðborgarbúar komust loksins á skíði í dag þegar opnað var í Bláfjöllum í fyrsta sinn í vetur. Nú þar er Sigríður Dögg Auðunsdóttir, fréttamaður Sigríður Dögg. Já, fyrsta spurningin, hvernig er færið? Já, ég held að lykilorðið sé einmitt loksins því að hér eru margir búin að bíða lengi hér á suðvesturhorninu eftir að komast á skíði og það er svo sannlega hægt að segja að það hefur skinið brosur hverju andliti. Færið er víst alveg frábært, ég hef ekki búin að fá að prófa það ennþá sjálf en við heyrðum í nokkrum hér aðeins rétt áðan hvernig þeim hefði líkað þetta í dag. Hvernig er þetta búið að vera inn í dag? Þetta er búið að vera alveg bara frábært hér í allan dag, búið að vera frábært færi og mikið af fólki, örlítið skýjað upp á tofnum en alveg yndislegt. Ertu búin að bíða lengi eftir þessum degi? Já. Búin að renna mikið? Já. Og hvað er best við skýðin? Þið fara hratt. Þetta er bara frábært, fínt að fá svona fína slettu og geta komið þetta bara svona og í svona mikið snjó líka, það er líka pínu óvenjulegt. Þetta er bara frábært og svo bara sígræta maður áframhaldið. Þetta er bara mjög mikil gleði að fá loksins snjóin hérna í Bláfjöll. Spenntu yfir þessu mikla snjó? Já, mjög. Við erum búin að vera bara að tala um þetta í allan dag og getum ekki beðið eftir að komast á vinnunni og fara upp í Bláfjöll. Búin að beðið lengi eftir þessum degi? Já. En þú? Já, bara mjög spenntir. Við erum búin að fara hérna nokkra ferðir og vorum að fá græns í gogginn og halda áfram. Smá þokasamt. En hérna, þetta er bara ljómandi. Gott færi og gott veður. Já, það eru fleiri en skíðamenn sjálfur sem eru spenntir í þessum degi. Það er starfsfólki sem er búið að undirbúa þennan dag núna, bara já, marga mánuði vantarlega og bíða eftir snjónum eða hvað? Já, við erum alltaf búin að bíða eftir þessi núna alveg frá miðjan desibir og gátum ekki opnað eiginlega betra veðri, logn í Bláfjöllum sem er nú sjálfgæft og frábært þær, sko, algjörlega bara frábært. Og það er greinlega ekki farið fram hjá mörgum að það er búið að opna, það streymir hér fólk að? Já, það er búið að vera stanslaust frá því klukkan eitt í dag og fólk sat bara hérna úti og beið þannig að þetta listur opnum. Við séð það opnum við fyrr en þetta er búið að vera, þetta er ótrúlegt eins og við sjáum hérna bak við okkur. Fólk er ekkert að elta tróðnarsnjóin, það er allt skíða út hérna, þetta er draumadagur til að opna. En með smá brasi náttúrulega. Já, það þurfti svolítið að færa til snjóin, en hvernig lítur þetta út núna næstu daga? Þegar ég skoði þetta í morgun, þá var dagurinn á morgun leiðilegur, svo bara flotti dagar framöndan. Helgin frábær. Eins og einhver sagði hérna að hann það bara vonaði besta. Það er bara þannig, við lifum bara, við erum bjartsýnir sem vinnum hérna. Takk fyrir þetta. Og við ætlum að fara að renna okkur hérna eftir smástund, aðeins að fá það takk í. Annars segjum við bara bless hérna úr Bláfjöllum í bíli. Takk fyrir það, segir ég Dögg Auðunsdóttir, með bjartsýnina að vopni. Við ætlum hins vegar að fara austur því ný rannsókn bendir til þess að það borgi sig að virkja afgangsvarma frá álverinu í Reyðarfirði til að knýja hitaveitu á staðnum. Fjárfestingin myndi skila sér á 9 til 10 árum og bæta hreinsun flúors úr útblæstri álversins. Upp úr álverinu hér í Reyðarfirði í 78 metra hár skorsteinn og upp um hann streymir gríðarleg varmaorka engum til gags. Álið er framleitt við næstum 1000 gráðu hita og helmingurinn af allri raforkunni sem álverið notar sleppur burt sem varmi. Svokallað afgas sem sogast af kerjunum er yfir 100 gráðu heitt og talið er mögulegt að nýta það til að hita upp vatn fyrir hitaveitu.
Nú hafa tveir meistaranemar við Háskólann í Reykjavík gert rannsókn á fýsileika þess að setja upp varmaskipta í álverinu. Þeir drægju varma úr heitu lofti frá álkerjunum áður en það fer í hreinsun. Í dag kynnti Leó Blær Haraldsson nýjustu rannsóknina fyrir stjórnendum Alcoa Fjarðaáls. Nokkur álver hafa stigið sambærilegt skref. Það er reynsla af þessu, þetta hefur verið gert mikið í Saudi-Arabíu og mikið í Noregi. Reyndar hefur varminn ekki verið mikið nýttur í Saudi-Arabíu, heldur sett upp svona kerfi til þess að kæla hitastigið á gasinu. En hefur gengið mjög vel í Noregi meðalins. Eitt af því sem að þarf að skoða fyrir framhaldið er nákvæmlega hvaða áhrif svona framkvæmda hefði á virkni hreinsi virkisins. Líka hvaða áhrif framkvæmdin hefði á starfsemina sem að hér þarf að ganga alla sólarhringa, alla nársins hring. Þetta náttúrulega lækkar hitastigið á gasinu sem hefur áhrif á flúorbindingu í gasreinsi virkinu. Þannig að það er minni útblástur af flúor og lengri líftími og pokasím í gasreinsvirkinu. Samkvæmt útreikningum Leós myndi kosta 2,5 milljarð að koma fyrir varmaskiptum í álverinu og byggja hitaveitu. Þetta yrði því ekki dýrara en ef verið væri að virkja jarðhita. Ríkið niðurgreiðir nú þegar rafhitun á Reyðarfirði og miðað við að 5 ára niðurgreiðsla fengist fyrirfram, líkt og fordæmi eru fyrir, myndi fjárfestingin borga sig upp á 9 til 10 árum. Og húsitun verða 15 ódýrari. Fengist styrkur sem næmi 12 ára niðurgreiðslum þyrfti ekki að taka lán. Mjög áhugavert verkefni og fagmannlega unnið en líka mörgum spurningum ósvarað og við munum svona bara halda áfram að taka þátt í því og vinna áfram með hugmyndirnar. Fylgi græningja í Þýskalandi hefur stór aukist á undanförnum mánuðum. Flokkurinn virðist nú vera orðins á stærsti og vinstri væng stjórnmálanna með talsvert meira fylgi en sósíaldemókrata sem áratugi hafa sameinað þýska jafnaðarmenn. Stefna græningja í umhverfismálum fær hljómgrunn meðal kjósenda. Græningjum gekk afar vel í fylkiskosningum hér í Þýskalandi á síðasta ári. Þeir mælast núna með og yfir 20% í skoðanakönnunum en fengaðins 8% þegar síðast var kosið á þýska þjóðþingið. Hvað útskýrir þetta aukna fylgi? Í kosningunum í Bæjaralandi í október í fyrra jöku græningjar fylgisitt næstum 10% milli kosninga sem leiðis í Hessen hálfum mánuði síðar. Ný forysta græningja á landsvísu hefur sitt að segja sem á stefna þeirra í umhverfismálum, segir Andreas Huppert, fréttamaður hjá sjómannstöðinni CTF. Hann hefur langt skeið fjallað græningja. Der Erfolg der Grünen ist mit Sicherheit mit der neuen Parteispitze Annalena Baerbock und Robert Habeck, zwei junge Politiker, unverbraucht, die noch nicht viele Fehler hier in der politischen Arbeit gemacht haben, die kommen durchaus an und natürlich das Leib- und Magenthema, nämlich die Umweltpolitik und die Klimapolitik, das ist bei den Leuten momentan irgendwie die Nummer eins und da sind im Grunde genommen die Grünen die einzige Partei, die das wirklich offen und auch glaubwürdig vertritt. Es gibt viele Gründe, warum wir zurzeit stark sind, wobei wir uns nicht darauf ausruhen können, weil die Zeiten sind sehr schnell, geht ganz schnell hoch und runter. Aber das ist natürlich die Schwäche der anderen Parteien, aber das ist auch, dass wir eine Haltung haben, dass wir eine sehr klar sind in dem, was wir wollen und was wir nicht wollen, während viele andere nicht mehr so deutlich sagen, aus welchen Gründen auch immer, was die eigentlich wollen. Hér í Þýskalandi er gjarnan talað Volkspartei eða Þjóðarflokka. Til hægri hafa það verið kristilegi demókratar og til vinstri jafnaðarmenn. En græningjar mælast nú stærri en jafnaðarmenn í skoðanakönnunum. Er komin tími til að tala græningja sem nýja þjóðarflokkin í Þýskalandi? Weil die Zeiten so schnell sind und es schnell hoch und runter gehen kann, reden wir nicht über eine Volkspartei. Und ehrlich gesagt weiß ich auch nicht mehr, ob es eine Zukunft gibt in Deutschland für Volksparteien in dem Augenblick, in dem es sehr schnell hin und her geht mit den Wählerwanderungen. Deshalb müssen wir einfach abwarten. Mjög sjaldgæfur atburður varð á litlum bæ í Rúmeníu á dögunum. Þegar kýr bar 4 kálfum og allir komist á legg. Kýr bera jafnan 1 kálfi stundum 2, en sjaldgæft að þeir séu 3 eða hvað þá 4. Hér á landi hefur það gerst að kýr sé 4 keld, svo mikil frjósemi er heldur illa séð meðal bænda því litlar líkur eru á að allir lifi. Rúmensku kálfarnir virðast hins vegar við hesta heilsu. Þetta eru 3 kvígur og 1 boli og þau séu frekar lítil eiga þau líklega eftir að spjara sig þótt líkurnar hafi ekki verið með þeim. Deci, e un lucru foarte rar. Poate la 1 milion de vaci, 1 milion de fătări. Deci, foarte, foarte rar. 3 se întâmplă, 3, 2, dar 4, foarte rar. E un minune că doctorul veterinar, că numai
Un caz mai fost pe România, cu așa ceva și să trăiască toți patru. Așa că e ceva unic. Já, allt annað, Sigríður, hvað ætlar að bjóða okkur upp á í Kastljósi? Ég reyndar ekki allt annað, við ætlum að fjallum frjósum, við reyndar manna en ekki kúa. En hópur kvensjúkdómalækna vill vekja athygli fólks og því að bíða ekki of lengi með það að byrja að reyna að eignast börn. Vegna þess að það oft orðum seinan þegar fólk leitar í frjósumismeðferð. Og Bogi Ágústsson ræðir við utanríkisráðherra að finna sambýlið við Rússa. Þar hefur löngum ríkt spennan, hún hefur færst í aukana að undanförnu. Takk fyrir það. Allt þá eftir, en það veðrið sem við ætlum að spá í núna. Það gengur í austan 10 til 18 metra á sekundu suðvestanlands í fyrramálið með snjókomu en slyddu eða rigningu allra syðst. Lengst af hægari vindur og úrkomulítið fyrir norðan en snjókoma undir kvöld. Hiti víða frostmark seinnipartinn, en það Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur sem fer nánar yfir horfurnar hér rétt á eftir. En fyrst ætlar Edda Sif Pálsdóttir að segja okkur hvað verður í íþróttum að loknum fréttum. Við förum rækilega yfir lokaleik Íslands gegn Brasilíu á HM í handbolta. Við heyrum í strákunum okkar. Heildina litið þá held ég að þetta mót muni reynast okkur gríðarlega vel varandi framtíðina. Og við skoðum aðrar viðureignir dagsins á HM, keppni í milliriðlum líkur í kvöld. Og þá er það helstu fréttir kvöldsins. 35 ára gamall maður með alvarlegan heilaskaða hefur búið á endurhæfingardeild Landspítalans í 1,5 ár. Meðal dvalartími þar 6 vikur. Meðferð hans löngu lokið en yfirlæknir segir engar lausnir í boði. Alþýðusamband Íslands leggur til 4-3 skattkerfi, hátekjuskatt og hærri skattleysismörk. Formaður Eflingar segir að þetta nýtist helst fólki með laun undir 500.000 krónum. Umhverfismál og loftslagsbreytingar hafa vakið mesta athygli á efnahagsráðstefnunni í Davos. Forsætisráðherra Japans segir það liðna tíð að hagkerfi heimsins sé knúið áfram að jarðefnaeldsneyti. Álverið á Reyðarfirði gæti séð öllum bæjarbúum fyrir heitu vatni ef ónotuð varmaorka yrði virkjuð. Ný rannsók sýnir að slík hitaveita myndi kosta 2,5 milljarð og gæti borgast upp á áratug. Íslenska karla landsliðið í handbolta tapaði lokaleik sínum á HM gegn Brasilíu 32-29. Ísland hafnar í 11. sæti á mótinu. Þá þessum fréttatíma lokið það kom það íþróttum á veðri. Næstu fréttir eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á ru.is. Við ætlum að kveðja ykkur í bili. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Svarta gengið íslensk heimildamynd Þorbjörn Pétursson fjárbónda og einsetumann sem þurfti að bregða búi vegna veikinda. Nútímafjölskyldan gamansum sænsk þáttaröð flækjurnar sem geta fyllt samsettum fjölskyldum. HM-stofan, íþróttafréttamenn